Na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissaye tīṇi, upanissaye tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane dve, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge dve, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Parittārāmaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Parittārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Parittārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo maggaṭārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Maggaṭārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Appamāṇārammaṇo dhammo appamāṇārammaṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Appamāṇārammaṇahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Ariyā parittārammaṇe pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Parittārammaṇe paritte khandhe niccato dukkhato anattato vipassati. Assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha parittārammaṇo rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena parittārammaṇaparittasattasmiṃ kissa cittaṃ jānāti. Parittārammaṇaparittakkhandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Parittārammaṇo dhammo maggaṭārammaṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dibbaṃ cakkhuṃ paccavekkhati, dibbaṃ sotadhātuṃ